Apotsi ansose lang ibe na. Non Arnam alam anat pule itum aning anghap chingpudun lonang. Arnam akardom kangthir ilitum along dobom thekji aphan itum lam arju lonang. La Reverend R. Tapoya, Field Secretary, Synod Director elect, alangli pen itum Arnam alam arjupo, alangli pensi Ketsolangso choir atum aphan than ponpo. Non alangphan hang nang. Arnam lam, Arnam lam kangthir arju sena, longni pen ne li porhipo. Isi abangke Kapeplang angdengpi hini, angdengso kep along arju sena. Kapeplang angdengpi hini, angdengso kep pen Arnam lam kangthir arju sena. Nangli kepoji dokdok akesung aphan hereri. Nanglitum aphan asat kelangji si hi-i sarpo nanglitum angbong pen. Mane ne atum aphan patek pabengji dokdoklo. Nanglitum nikep an kesung poji. Thi seta nangli neliphan kekroi thirklong pen don. Lapen neli nangliphan chethe avarkam nangpiji. Kethi an seta kekroi thirklong pen don. Mathaios angdengpi 16 angdengso 24 along. Ansi Jisu asangho atum aphan pulo, mane bang jongsi le phi phi kedunji aning hanglo tangte, alangli amethang aphan pachetengnedet ra, lapen amethang atheng parpan chepon ra, ne phi phi kedun krina, ne phi phi kedun krina. Hastro alam kangthir kapori pathak atum kadokave aphan Arnam hirjume pado-nang. Amen. Non Cheksolangso mondoli choir aphan apor pi sena. mate mondoli so, setame keklem nangji, mondoli pen keklem nangji ason an ke un an pen alangtum bor-ilo. Ning aronglo. Lapen mondoli asar khoi latum setame jumerpiklo. Ase jumesenlo. Nanglitum arje la-an kalidet seta, nanglitum lun kelun ahut pu asai pensi ne langlo. Ajak atum ke pine kekang asonsi, dancing asonsi nangkedo. Lun kelun ahut kevang haihe. Setame amethang pen nangkelun nangkekang. Lelo, kopi mondoli asar ma, si ne mathalo. Apotsi mo girja kejutsi lun kelun ahut ke mondoli asar atum anke karjong kangthir kachingvai atum anke alanglitum ke kanpo pusi ne ningthelo. Alanglitum aphan setame kachoro lam pilo. Pini labangso dak Revival Crusade ahut tangka chingrum, tangka chetongdun atum an aphrangsi Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pajir aphranglo. Non anerlo apor ahut ke labangso dim kangthir along neli karjap abang ke nanglitum wanchot kali, neli methang setame manghu hanglo, athe ma tuma Revival Crusade a speaker nangkedokok un ahutsi neliphan chonghoisi nangparjap puke pini an setame neli charjulo. Arnisi setame laso a program nang, ne ketheklong un ahut, program kethik un ahut ke ne dundedetlo. Neli men nangklang. Crusade along ke speaker do, lapotsi speaker aphan pinangji pi athelo. Pulo seta akehoi atum nangkethik tang asonsi alanglitum ke larlelo. Nangli arjap nangji. Upen ajok chotsi neli arjap. Ison matha dam pulo tangte theram meme lamlo. Setame program kethik atum, pastor keja atum, kam arpun neliphan nangkepi pen ajok chotsi neli arjaplo. Lam kethan thekser pu ta kali. Itum a speaker abang ke mepiklo. Apor ong-e ahut ke kadokave apor nang-e thek asonte mesenlo setame, lapusonsi neliphan apor nangpilo. Ja setame than nangkokpo. Ning arong ta ning arong nangpo. La ana armu ke-ong atum along anam lam kethan apor bata isi nangkelong pen ajok neli chehok parpilo. Kethan nangji ason do-u setame baji kethom nangle podong tonglo. Lapotsi ethe theni vet pen neli kethan kangtung abang ke mo itum anam lam karjulong tang asonsi, mane bang jongsi ne phi phi kedunji pulo tangte alangli methang atheng parpan chepar pangpon pen ne phi phi padun krina pu lam ke itum arjulonglo. Number isi along ke neli kethan kangtung abang ke kai neli ning arlolong nangkedo alam abang ke nangli ke konatsi kedo pu alam. Neli abang ke konatsi kedo. Nangli ke Christian pu nanghong hari nangkachetongdun atum ta do tahai. Akaprek denomination atum nangkachetong atum do tahai. Honghari punon, Christian punon, ajan apunon. Nangli ke konatsi kedolo. Ante kethang nangji pulo tangte oi Harbong apam. Neke Diphu along, methang ahem alongsi bode. Neli ke Harbong apam alongsi nilo. Mo ani kangsam, chainong thanlo, ok an kechoji aphansi chonghong trong. Lalo. Chai, phak ok, vo ok, broiler lahai ke chodo. Mo ani kangsam ke chainong. Chainong ok cholongji. Lapusi hem damde de po. Kai tu kechover pu ta kali. Lapusi krangli kecho. Nangli kedo adim ke Pharkong apam. Neli kedo adim ke Pharkong apam. Lahelo, e-o ke Pharkong apam. Lahelo. Setame Jisu Khristo pen nangkachingki, Arnam pen nangkajalangdun adim langdam pulo tangte nangli ke konatsi kedo? Uhelo pini Revival Crusade along arjong kangthir nelitum aphan nangkarju alam ke lahelo. Nangli ke mondoli asar punon, ordained amonit deacon punon, Keru Amei nimarli member punon, osomar sarmar atum kadokave. Nangli ke konatsi kedo? Lahelo akenangsot abang. Arnam pen nangkachiki bom ma, Arnam pen nangkajalangdun bom ma, ma emethang aning kehang aling pensi itum kedo kethak, lale chematha lonang. Lahelo. Nangli methang kedo adim lake chechini pameme pulo tangte non Revival Crusade jutje ako chini pamenon, chongvai pamenon, ihi ihi damri. Jisu Khristo along ne kedamji pulo tangte damnon. Soitan anatsi ke ne kedampo pulo tangte damnon. Angbong alongsi duri. Lahelo. Lapotsi neli nangli ke konatsi kedo? Lake nangmethang chechinipo. Choir atum dak ingnilo, korjang atum. Arje keme saidelo. Alanglitum aning alo ne chinine. Kopusonsi alanglitum Arnam pen nangkachetebok pu ta ne chinine. Hadak ardom ma, Arnam kardom klembom ma, arni kangsam, arni kang Bible porhi ma porhihe ma. Arnam aning kehang akam ma kachongvai, amethang aning kehang akam alam nangkachongvai puke alanglitum aphan ke ne chinine. Setame ne chechinilo. Nangli ke tang chechinilo. Lapotsi soitan anat atum kedam ma. Jo. Mondoli along akam arpu ke-ot ponbom pen ahokhe kechokche akam nangkeklem long, keklem thek. Lahelo. Bang atum theklongledetlo ke. Lapotsi konatsi kedolo? Menmen non ke nangkethilo pu seta. Jisu Khristo alangli ke non vang pu seta. Nangli ke konatsi kedampo puke chechinilo. Nangli bank account along poisa tangka ko-anlo puke nangchini pame mati. Di. Mondoli asar nang arjap. Nangli rideng bank along ke account along ke lakh ko-anlo. Arjap pon ne along ke la-an do. Akhas pen la-an do. Oke, itum chechini pame mati. Di. Setame karjong ahin kopi athesi itum chechinine. Jisu Khristo aphan mathara. Jisu Khristo adung along pame. Lahelo. Christian punat pini honghari atum nangdo tahai, kachetong atum do tahai. Honghari pu setame nangli ke konatsi kedolo? Adunthu abang ke nang non kedo adim, amethang kedo adim, kedobom adim ke chechini pame tahai. Setame adunthu karju alam eson pura. Dak pen konatsi kedam? Lahelo. Akenang abang ke. Akenangsot abang ke dak pen lohong le do seta. Hor kangri atovar along do seta. Beisa akam keklem adim arum alongsi do seta. Rat akam along nangdun setame. Lohong le nangdo seta, bazar along pu setame. Lohong le do setame. Nangli ke dak pen konatsi kedampo, lake kenangsot. Mo ke theri langlonang. Theri along nangkedo atum ke pilo keklem? Nangkeklem ke. Bujoilo. Kethitang atum ke kopilo keklem. Thang ta klem. Anta choma, ko chingki ma chingki ke. Emethang methang abakos arlo si dothip. Non kereng bom atum ke mo, heri alongsi itum dam. Halabangso, labangso langroi, langparai, nangkele un ahut ke, opusonsi nangkeklempo. Konatsi kedampo. Lahelo, non revival crusade along ke, an kekan crusade na, an kejume pen alun kelun. Un an pen Richard de crusade na. Akenang abang ke non ne konatsi kedolo, lapen mo konatsi kedampo pu kachechini pame lake kenangsot. Chini pame me ning siksa dolang pulo tangte pini peningve apor dolang. Arnam along ning aklong pen chehodai lonang. Lahelo. Lapotsi pini nangli kedo nangji adim alongsi do ma, ave ma. Prosar Paul nangkepu ke, Demas abang ke pirthe aphan inghonsi nephan nangche-o tekangsi Thessalonica arongsopi alongsi karju. Ne lapen Titus chotsi kedo. Lapotsi nelong vanglo Timothy pusi. Demas abang ke pirthe aphan inghonsi along kaprek damjui. Chongvir asopo alam Bible alongsi itum theklonglo. Apo abang. Apo abang ke nesopo, kachongvir tang nesopo abang ke mentulo kevangpo, oke. Langphronglo, langbomlo, inghongbomlo. Mentulo nesopo vangpo. Pu pensi arnivang alangli ahem averanda alongsi nang-arjaplo. Lang. Chongvir asopo alam ke ne than-o-edetji. Setame laso asopo abang ke alangli ning cherui pen vang. Neli ke papo monitlo. Neli ke chokchedetlo. Nepo ahem ne dampo. Nepo aphan ne thanpo. Neke nangli sopo puta ne cheplang put-e. Nangli bang inut asonsi nephan laphan ne pupo. Alangli chemathalo. Kachematha kong kechokche. Neke pap keter amonitlo. Neke kechokche amonitlo. Neke kelele amonitlo pu pensi mekri meklang nangkeklo pu anke chokche. Wan chokche chokche. Chongvir asopo setame alangli kachematha adim along ke konat konatlo. Phak an kepi adim along. Alangli chematha. Kachematha chokche. Anchot ke chokche. Chokchelo, pap keter amonitlo, neke chongvir amonitlo. Pu pen ajoksi neli ke Jisu Khristo along nepo alongsi neke dam. Kachematha chot damde pu ke ale. Lason Arnam karjong kangthir akajalangdun ke mesenlo ke. Hallelujah, hallelujah, amen. Pensi alangliphan ro nangpo. Setame kero chot ke chokche. Girja selen nedetnon. Chongvir asopo setame alangli chemathalo. Ako thurlo. Ako apo alongsi damlo. Lahelo. Amethang ke konatsi kedolo pu ke chechini pame. Chongvir asopo. Neke da dolo. Neke an inchirlo. Neke chokchelo. Nepo alam ne kroikre pen ajoksi neke dukpiklo. Pu kachechini chot ke chokche. Alangli thurlo. Kethurdet pen apo alongsi kedam. Lahelo. Christian a-ot lake. Neke chokche. Neke kene. O Hemphu nephan diya tha. Wan chokche. Chokche. Diya ke diya nung. Setame ning arong ning kangsam kelongji aphansi Jisu Arnam, Hemphu Jisu Khristo alongsi kevang nangji. Lahelo, Jisu Khristo nangpulo. Mane bang jongsi nephi phi dunji pulo tangte, amethang athek parpan cheponra nephi phi padun khrina pusi pulo. Jisu Khristo along vang. Kevang puke kosonlo than. Jisu Khristo aphan chongvai non. Kaita itum ajo me kejang ahut ke thangta itum mathathe, me janglo, me janglo. Setame kethur, adap kethur pen, ha, ajo me jang an, me prang un ahut ke, itum aning arong ke kai kesangse-pin pen kachongvai nangji ason nangplang bom. Soitan Arnam, Soitan Arnam, Soitan Arnam. Korjang aning arlo along, risomar aning arlo along, osomar atum, sarmar atum, itum kadokave aning arlo alongsi kai kesangse-pin pen Soitan aning kehang, Arnam aning kehang. Ne than, than, kai than do. India amonit inut abang pulo, ne ning arlo alongsi methan akelok lapen methan ake-i kai kachebohong ver. Ne ning arlo along pusi pulo. Ne ning arlo alongsi methan akelok lapen ake-i kai kachebohong verlo. Bohong ver. Girja judet, hala veranda along ke, risomar abang, ano, osa, nangli ke, kaita ne ning arlo alongsi methan kelok lapen methan ake-i nangchebohong ver nangpu pulo tangte, kopi abang lo nangkehai? Akelok ma ake-i pusi arju. Labangso ahut ke speaker abang nangkethan ke, akelok aphan an kepi-ong pulo tangte, ake-i abang ke remdet. Akelok abang ke an kecho-onglo pusi jakong nangkedo pen ajoksi ake-i abang ke remdet. Akelok abang, ake-i abang ke an ne kepi-ong pulo tangte, ake-i abang haidet, akelok abang remdet. Methang methang aning arlo alongsi Arnam aphan adim nangkepi-ong pulo tangte Arnam nanghai bompo. Nangli ning arlo alongsi Soitan aphan adim kepi-ong pulo tangte Soitan ke nanghai bompo. Lahelo. Jisu Khristo pulo, mane bang jongsi neli phi phi kedunji pulo tangte, amethang athek parpan akesung lahai kadokave matha kepi pen ne phi phi padun khrina pusi pu. Lahelo. Akedang abang ke Joshua angdengpi 24 angdengso 15 along ke, kopi a-Arnam, kopi aru akeru kethai akam nangkeklemji puke chongvai non. Arnam akam ma, Soitan akam ma nangtum chongvai non si pu. Lapotsi pini konatsi itum pero puke akenangsot. Arnam Jisu Khristo aphan itum chongvai ponbom lonang, alanglidung alongsi do ponbom lonang. Ahopet pen neli than, nangli arje keme setame arje dinglo. Keplang seta keduk setame, ning arong pen nangkedo pu seta ning run hup pen nangkedo seta, bang atum nangphan nangchinine inghon seta inghong he seta, ajat pen nangkedo seta, Jisu Khristo nangphan nanghonlo puke. Non revival crusade along ke batai si deng pulo nang. Ning aklong pen deng lonang. Nangli akam kelangno a-ot, kelangno akam nangklemtang abang pu setame, pilo, Soitan aning kehang alam akam nangkeklemtang abang. Lapen beisa akam klemtang abang, hor kangritang abang, ason ason corruption nangkeklemtang abang, lapuson akahingno monit pu setame, pini revival crusade along Arnam nelitum aphan nangkethan kangtung abang ke nangliphan inghon. Nangliphan pini inghon. nangliphan nangche-o-edetji. Lapotsi neliphan langdam pulo tangte la dak mondoli asar pu. Neke lam kethan bom. Ne puri latum ave. Nephan inghon ma inghon he ne chinine. Ning aklok pen nephan nangkanghon abang nangdo ta. Setame ning chitim he athak chot pen, oh, sar, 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 nangkepu atum ta do ta. Ne chinine. Hoke, hoke ne chinine. Setame ne, neli kapherere adim do. Jisu Khristo nephan ahokpet pen nang inghonlo. Lahelo. Lapotsi bang atum nangphan nangkelang rem atum do ta. Nangphan nangkelang selet atum ta do tahai, nangkepho tahai. Ajat pen do setame ahokpet pen neli nangliphan nangkanghon kangjinso kepi abang Jisu Khristo kaita kedo pen. A-colour ta damlo. Ne kachingchoi a-colour ke ake-i. Ningkan phli aphi ke a-colour ke dambompo. Athe ke chingchoilo ako choklo, chingchoilo choklo, choklo, choklo. Abatai, batai nangkechok pulo tangte la-an ador keso akamis ake-i kelang me pu seta. Mo ningkan kethom phli along ke a-colour ke dampo, langno dampo. Pirthe ke lason. Non ke nangliphan nangkachinghon muchot atum ke vang ta. Nangli poisa kedo-o pen ajok, nangli asap nangkeplang pen ajok, nangliphan nangkachinghon asonsi kachingki me atum do ta. Setame apor dambompo, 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 chingki no bompo, chingki sele bompo. Do. Lahelo. Setame Jisu Khristo abang ke alangli akanghon akangjinso a-colour ke kate. Labangso Jisu Khristo ke nelitum a-arma. Lahelo. Lapotsi pini neli nangliphan kejutji aphan akenang abang ke Arnam pen nangkachelang. Lahelo. Ahokpet pen neli thanpo dei. Nimarli atum aphan. Onghosi nangtum ning kasiksak pon. An tun mo le pu ta kali. Choi, kachingchoi